Pakeer, ŋɛɛr bɛ̈ny de Pakeer de kɔc dït, bɛ̈ny David, General Pancol Aduɔŋ Gäräŋ. Pakeer, ŋɛɛr bɛ̈ny de rem, ye nɔ piny, bɛ̈ny Tito Majöŋ Mayɔm, bɛ̈ny de IEC, 2025-2027, bɛ̈ny Athiëŋ Mabiöör, kɔc dït ka ke Nhialic cï bɛ̈n ë yeköölë. Kɔc naŋ nyïïr muk keek bäny ke section ë Pakeer, bäny kɔ̈k tɔ̈ në kɔc cii, bäny ke artist, ku jɔl a bäny ke yuïr, raan naŋ position muk bɛ̈n ë yeköölë. We ca kek loor në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ɛn cɔl Jɔn Ayuɛn, nyïn dhuɔ̈ɔ̈r de, ë ka ye rin cï kakë. Ɛn cie jadid të nɔŋ Pakeer, ku ɛn cie jadid të ye piil ë kɔc. Ɛn acï kɔn kɔc thïn ë 2019. Ana ye raan ë tɔ̈, ke ka ke cɛɛn. Ɣɔn ka cɛɛn, ka cït ka tɔ̈ tueŋ ëtënë, ku ake bï diaak ke cï ŋic, adhil aa buk ë tök en ka tɔ̈. Ku man acï bï në yeköölë. Kë tɔ̈ thïn, yïn Pakeer, ɣɔn can kɔc, na ɣɔn cak ɣɔn jɔɔc, acï bɛ̈n jam ku luɛɛl, yïn Pakeer, thööc ë ya tök. Man ye thööc tök, ca jɔɔc ye köölë, ke kööl dɔ tɔ̈. Wɛ̈t rɔt luɛɛl kakën, raan ë Gäräŋ Akök. Kööl rɔt luɛɛl yïn Pakeer, ye köölë. Kööl rɔt ya lueel ɣɔn yak thɔn ɛn, it is today, it is not tomorrow. Yen kë cï bɛ̈n. Kööl wään, gɔl röör ë jɔt, ɛn cï rɔt jɔt, ku luɔi consultative meeting. Na la jam, ke kɔc juëc, kɔc juëc ke kën kɔc ɣɛɛr në 2019, ake kën acuɛr. Ai kɔc yöök, kɔc ɣɔn kuëër ɛn, ku lueel aa raan cɔl Awil Dhuɔ̈ɔ̈r en ke bɛ̈ny ke duëër ë ye loor. Ëna ja ya thiëc, ku yöŋö, ku yïn acï kääc wek ɣɔn. Ku lueel yïn, min ɣɔn le yïn piny, yïn cï rɔt la ŋiɛc mac. Mandɛn yen köölë, ayök lɛ̈k kɔc ɣɔn käŋ. Man ɣɔn la ɛn piny, ku cä rɔt la ŋiɛc mac, acïn raan rɔt ŋic wek wɛ̈ɛ̈t ku nyiir, ku kɔc ëbɛ̈n, ku acïn raan rɔt leec ëtök. Ee raan däŋ ke ye tïŋ, manɛŋ en ke ye tïŋ, manɛŋ en ke ye wuɔ̈c. Aman wek wɛ̈ɛ̈t kääc ɣɛn. Ɛn na lɔ Pakeer we jɔ̈ny, ya can aŋiɛth we jɔ̈ny. Ke raan abï ŋiɛc arëër, acan bï bɛ tääu kërë miäk. Wɛ̈t ka kënë. Wɛ̈t rou lɔ de cök. Ɛn ala kɔc mac. Bäny ya këde kɔc. Na ye bäny këde kɔc, ke riëëu kɔc ayek mac në löŋ. Ku löŋ aye riëëu. Kööl wään, gɔl en process ke gaar, we cï ɣɛn tïŋ wään yan cath, wään yan cath, yen a minit 32, minit 1. Wään yan cath, ɛn cath, wän raan ye cath ke ɛn atök, wun thɛɛr. Ɛn kën campaign team akën koom, wän kën campaign manager akën kuany. Ke an wɛ̈t looi aa tiɛɛr bï bäny kɔn kan piny cï man wään, aca löŋ aye riëëu. Löŋ acie jal ariëëu raan cï lɔ bäny, aye gɔl bï kën kɔn la thïn. Man wään löŋ aca theek, ana jal a tïŋ kan jal alë, ka bï jal a biic, ku tïŋ jal bï jal bɛ̈n, bï jal cam. Wɛ̈t yen akër, yïn Pakeer, baai acï tɔ̈ apiɛth, paan ë Junub, baai la jɔm jɔm. Wook, we part of Junub. Ku na la baai le jɔm jɔm, ke kɔc aa röt kööm, ka ye ke tem bei. Ku kɔc röt kööm, aa kɔc ë cek, ku aa kɔc ë tök lueel. Kɔc cï röt piny, acï tök lueel, ku ka cie cek. Can buku tem bei në ke kakë yiic, akɔɔr buku tök, buku ya lueel. Wɛ̈t ë, ka ba lɛ̈k kɔc piŋ apiɛth në ke wɛ̈t ka cɛn. Man awën, aca lueel ku luɛɛl, ka rɔt lööny abun piɔ̈u dï, ya la wën ke ya ke tɔ̈ ke ɣɛn. Guɔ ŋic yen Nhialic ke daai cuɔp raan piɔ̈u. Pakeer, atɔ̈ ke ye nɔm rou man. Këdït atɔ̈ wooc, ku ka naŋ dhiëëŋ tɔ̈ në wooc kɔ̈k biic. Ɛn jam, cï kë ɣɔn ye Yecu lueel ë Baibol, cï Yecu lueel ku lueel, amɛ̈l dït abäk waan, ku amɛ̈l döök tɔ̈ biic, abäk la kɔɔr, ka buk bɛ̈ɛ̈i thïn. Yïn Pakeer, ɛn Wën jam ku luɛɛl a mɛ̈th yem ke bï, aban ka cïn mar wën week, bïn wek bäny, ku ka buk ke gɔ̈ɔ̈r, buk ke bɛ̈i thïn. Kë kaar acie raan tɔ̈ thïn kaar ku luɛɛl abï, ee raan tɔ̈ bï, yen ka kaar ku bɛ̈n thïn. Këdiɛ̈n akër, riän bɔ̈ ke thii, riän bï geer, riän bï geer acï kiëër ka cï thiak, ku ka tɔ̈ ka keer thïn, ku ka kɔn bï geer geer. Man tɔ̈ wo diäk, akɔɔr bï yen muk tɛɛr ke riän, akɔɔr bï yen raan ben geer geer, raan tɔ̈ wook cï riɛc bï la ɣäm. Ago kɔc röt riëëc bï kë cie ben jäl, bï ya kɔc riëëc bï kë cie diɛɛr në weyiken. Wɛ̈t ye jäl, ë ɣa ka ben ŋiɛc kuak. Wek, wek ca kek leec, wek mïth aba ke lueel, të le wo bɛ̈n ku Nhialic ke wei. Ee yen apiɛth, John.